Qala futhi inkosi yomaskandi langishiya kabuhlungu langishiya nezimo sebhekene nami awulangishiya kabuhlungu langishiya nezimo awusebhekene nami isikhopha siyangizonda sengibuka kabuhlungu ehleli khalunyembezi isikhopha siyanginyanya sengibuka kabuhlungu ehleli khalunyembezi ihlole isikhopha ngiyalazi lakubheke icala isericwebunyembezi ihlole isikhopha ngiyalazi lakubheke icala isericwebunyembezi isikhopha siyanginyanya sengibuka kabuhlungu ehleli khalunyembezi. Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi enhla nasezansi, ngiyanibingelela kuyegeza la kaMgube. Bafowethu, ngicela ukunethulela nansi i-album entsha yegeza la kaMgube esihloko sithi Ihlo Lesikhova. Bafowethu, Ihlo Lesikhova lifikile, ligalelekile from nge-1 kaDisemba kuyoze kuyovalwa. Lizobe litholakala ey'tolo zakwaDakota nakuzo zonke nje iy'tolo ey'dayisa umculo. Lizotholakala igeza la kaMgube Ihlo Lesikhova. Kanti nangakini uma ube nenhlanhla uyosithola sithi qhamthushu, ngoba thina sabantu abakhuthele abanganqeni ukuhambela abantu. Ngicela-ke bafowethu laba abasilandela ngamakhamera uma ngabe sihambisa umsebenzi wethu kubantu bezenza ojubujubhu behambe besishutha, bengayeki-ke ngoba sesibonile ukuthi kuyasisebenzela thina, ngoba kusuke kuvusa nomunye ongazi ukuthi ngasibona sithi memvu ngakubo, bese bona kukhulunywa la kuma-social network ukuthi ayinanti igeza kaNongoma lithengisa ama-CD. Usuke sesilindela-ke njalo ngakubo ukuthi kungenzeka sibone. So-ke bafowethu, ngoba niyeqasheni yini singaniqashile, qhubekani-ke nomsebenzi wenu omuhle, niyeke ukusinyatha. Thina lokhu esikwenza asikwenziswa yinhlupheko, sikwenziswa uthando lomculo wethu nothando labantu. Ya, so-ke sicela-ke niyeke ukuzama ukusithena amandla, ngeke sitheneke futhi ngeke sishintshwe yinina. Uma uyitshela nje udaliwe, sitshele nje, kodwa ungacabanga ukuthi nathi sizobe sesiyifanisa nawe, sesiyitshela njengawe. Njengamanje ngiphethe umfana omncane nangu ungqongqoshe. Mina nginekhono-ke lokuphuma, mina ngiyoyifunela umfana onekhono. Uma uthi mina uyangithunda ngokuthi uzongithathela igidangoma, uqamba amanga ukuthi uthenge nge-black card yakho yakwa-Capitec enebhalansi ye-50 rand, usuke uyikhohlisa nje, ngoba uma uthi uyanginqunda mina usuke ungicija. Buka nje manje umfana engimphethe ukuthi ubaba kanjani, umfana omncane ungqongqoshe ongenamnyango, uzobhema ukholwa ngempela. Bafowethu, nanti Ihlo Lesikhova, asijabuliseni ngalo, sehleni siye emakhaya, siphinde sibonane futhi ngonyaka ozayo, siyiphathe kahle, siyanithanda kakhulu. Igeza la kaMgube alifikile, ligalelekile bafowethu. Singamabhinqa wena, thina sayenza lento noma ungathene, thina sayenza lento yeyiwe mngani. Ungasibona khona kahle singamabhinqa thina, ungasibona khona kahle singamabhinqa thina, wena usibona khona kahle singamabhinqa thina. Singamabhinqa wena, thina sawudlukoti, singamabhinqa wena, thina sawudlukoti, sigqoka kwaKroli mngani, thina sawudlukoti, sigqoka kwaKroli mngani, thina sawudlukoti. Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi, lo okhulumayo ungqongqoshe ongenamnyango, uNtando yeNkosi Khumalo. Ngizothanda nje ukubonga ithuba engilinikezwe ubaba uMgube. Ngithanda ukubonga leli ithuba engilinikezwe ubaba uMgube ukuthi nami ngibe ingxenye yeqembu lama-SAP. Ngiyabonga kakhulu. Okay, wemasipala njengoba usuhambile ndoda, wohlala wazi ukuthi ama-SAP sekwaba khona ungqongqoshe ongenamnyango. Ukufa kwesosha ukwanda kwekhaya. Ngiye ngizwe besho kanjalo-ke nami. Iyakhasa imfene kwakhona, akumhlophe kumnyama kumhlophe. Iyakhasa imfene kwakhona, akubomvu kumnyama kumhlophe. Iyakhasa imfene kwakhona, awulethwe sihlobo madoda, ahlabela amabhunga phezulu. Thina lo mhlaba sophezulu, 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 thina lo mhlaba sophezulu. Thina lo mhlaba sophezulu, lethwe sihlobo madoda, ahlabela amabhunga phezulu. Thina lo mhlaba, thina lo mhlaba, thina lo mhlaba. Thina lo mhlaba, thina lo mhlaba, thina lo mhlaba, thina lo mhlaba, thina lo mhlaba. Sihlobo madoda, ahlabela amabhunga phezulu. Lethwe sihlobo madoda, ahlabela amabhunga phezulu. Awumhlophe kumnyama. Umfana ngimtotosi, umfana mangabe ethinta mina, hayi ngiyakutshela impela, usuke ethinta umlilo equbuleni. Angisoze ngamtotosa umfana, futhi ngilindele ukuthi angitotose ngoba mina kade wasangiletha ngoma, kade wasangibona ngiyinkunzi emavava, angisabi lutho. Umfana ngempela hayi angazi ukuthi ngingathini, sewesiphosane khona impela olwandle kulamule zona ingwenya impela, ayikho impela enye futhi into yokwenzeka. Umfana mesethinte mina usuke senyathele emsileni, angidlali nomfana, angifundisi futhi angincengi, yabo. So nje umfana uthinte mina, hayi angazi ngempela, ngiyaphathisa, angisho lutho. Ake ngingandi kakhulu ngize ngigeqa amagula abafowethu. Ake nilindele nje ingoma yegeza lakaMgube kusukela nge-1 kuze kuyovalwa igeza lakaMgube ihlolwe esikhova. Ngizobhema nikhole, ngiyanithembisa abafowethu. Bese ngibonga kakhulu eningenzele khona ku-album yama-SAP ethi iveze. Isatanism ikhala zonke indawo bafowethu, akukho la kade ingakhali khona. So nje ngiyacela ukuthi nakiyo lethi ihlole esikhova kuphinde kube njalo. Ngibonga kakhulu isupport yenu bafethu, ngihleze nginithanda nginihlonipha ngaso sonke isikhathi, angisoze nganiphoxa. Emculweni kaMaskandi ngisekhona futhi angiyindawo. Laba kade becabanga ukuthi mhlambe sengizohlehla, hayi angihlehle, ngiyasondela. Ngibonga kakhulu bafowethu, ngicela nje sijabuleni sonke ngehlole esikhova. Amen. Isoka lami.